Do cora in saluto in al ciu kai dankon al traver pro la interesa tra rigardo de la tuta verk periodo ki un li trairis kai mi precipe venis por la comenzo anko tio un travivi kai nun mi kondukas vin se vi lasas vin tragvidi tra miei lastai 20 anni, chiui estis dedicitai por la instruado de Esperanto. Char dum tiui 20 anni, precipe de 2001, sed mi diru ecce 2000, mi plene dedicis min por Esperanto, kai lau mi ne multai homoi povas diri pri si mem che ili forlasis ne fine o ne post emeritigio, sed mese della carriera vivo en la quardeca, quardec dua iar agio sian profession cae cion cae plene plongis alla Esperanto mondo. Nun retro rigardante, tiu pacio estis suffice curagia pacio. Mi ne scias, ciu mi farus nun la samon, sed kiel multae esperantistoi mi estis tre granda idealisto kai revanto kai mi pensis ke oni povas tute transformi la mondon se oni metas grandan energion, tempon kai sian plenan konon por iu celo. Sed ŝanĝi tion ne eblas. Mi ne bedaŭras, mi simple miras pri mia kuraĝo. Kaj se vi permesas, mi montros al vi iun prezentaĵon, kaj pere de tiuj bildoj kaj paĝoj mi gvidos vin, kaj poste espereble restos iom da tempo, por ke vi povu starigi demandojn kaj mi povu eventuale montri partojn, kiuj interesas vin. Mi jesia havas la eblon dividi la ekranon, dankon pro tio. Kaj tuj vi vidis la titolon, ke ni festas nun, ni estas edukadonet kaj mi, ni duope, la 20-jaran datrevenon. Mi estis juna, kiam mi komencis, preskaŭ tiutempa foto estas nun sur la ekrano. Mi estas nun malpli juna, malpli forta, malpli sana, sed tamen mi ankoraŭ puŝas, tiras, aŭ mi diru, movigas la ĉaron. La festo okazis la 15 de decembro, ĉar tiu estis la dato kiam ni lanĉis edukado.net en 2001, kaj ĝia tuta ideo venis en Usono en februaro aŭ marto, mi ne precize memoras la monaton. Estis granda konferenco por lingvistoj, kaj mi partoprenis ĝin, kaj tie kun kelkaj ESOFO-personoj, kaj la ESOFO-personoj, la fondaĵaj personoj kiel Humphrey Tonkin kaj Mark Fettes kaj aliaj, jam tiam ekzistis kaj gvidis la fondaĵon. Ni parolis pri tio, kiel eblus mondskale helpi la instruistojn de Esperanto. Kaj mi ekhavis la ideon, dividis unu posttagmezon, kion mi pensas pri la reta mondo, kaj antaŭ 20 jaroj tio ne estis tiom natura kaj evidenta afero. Ili diris: "Jes, donu konkretaĵojn." Dum la tuta nokto mi pensis, skizis, kaj kiam sekvontage en iu sesia diskuto mi lanĉis la ideon prezenti librojn en retejo kaj disponigi ekzercojn kaj materialojn, por ke ĉiu povu uzi, kaj tiuj ekzercoj venu de la kolegoj tra la tuta mondo. Tuj la ĉeestantoj diris: "Do, tre bona ideo, provu ĝin." Kaj ni estis ne nur ni inter esperantistoj, sed estis ankaŭ aliaj
instruistoi au ĉefrolantoj de instruado de minoritataj au ne tre vaste uzataj lingvoj. Kaj ankaŭ ili diris: "Jes, ankaŭ ni povus provi tiun ideon." Mi devas diri al vi, ke de post kelkaj jaroj ni rigardis, neniu alia lingvokomunumo povis plenumi tiun planon, tiun ideon realigi, sed en Esperanto mi pensas, ke ni bone sukcesis, kaj nia retejo estas sufiĉe unika en la lingvoinstrua mondo. Kaj mi ŝatus montri al vi, kion ĝi kapablas fari. Mi trarigardis la ĉeestantojn, mi vidas, ke estas partoprenantoj, ĉu ne, ankaŭ el Eŭropo kaj ĉu estas aliaj kontinentoj, Eŭropo kaj Aŭstralio, via mi. Jes, el Azio, do tamen mi trakuras la mondon kaj pluraj el vi estas membroj, kelkaj estas tre malmultaj aktivaj membroj en la retejo, sed kelkaj ne konas ĝin tiom bone, kaj estas eblo disvastigi ĝin. Do, jen estis la alvoko por la festo en decembro, kaj mi okazigis ne nur pro la pandemio, sed pro la strukturo kaj formato de la reta laboro, retajn kunvenojn, festetojn en Zoom, kiun vizitis multaj homoj, sed ne tiom, kiom ni estas en la retejo. Estis kelkaj, kiuj venis al ĉiuj tri sesioj, estis aliaj, kiuj venis nur por unu, sed unu horon ni babilis kaj festis kaj ŝercis aŭ serioze. Mi povis plendi pri tio, ke la paĝaro 20-jara jam estas tre malnova, malsana, kaj kompreneble necesas mono por rekonstrui ĝin, do estas vero, ne nur formala plendo. Sed porque vi vere vidu, edukado net aspektas nuntempe en la lastaj 10 jaroj tiel, ĝi estas la tria versio de la paĝaro, ĉar la unua rapide maljuniĝis, la dua absolute fiaskis, kolapsis, kaj ni ne povis pagi al la nederlanda entrepreno, kiu konstruis ĝin laŭ la postuloj. Do ni mem, danke al la donacoj de la membroj, ni rekonstruis nian propran kaj sufiĉe bonan, tiutempe tre novan kaj modernan retejon. Mi devas diri, ke kiam mi anoncis, ke edukado net estas en danĝero, ni povas perdi ĉion, estis ĉirkaŭ 2000 ok, 2007 ok, la membraro ene de 3 monatoj kunmetis 35.000 eŭrojn. Do mi ne povas kalkuli en via mono, sed estis tre kortuŝe, kiom la homoj jam post 6-jara funkciado de la retejo opiniis ĝin ekstreme bona kaj konservenda kaj valora. Nun, se mi anoncas same, ke ni havas problemojn, mi timas, ke mi ne povos kolekti tiom da mono, kvankam ni faris multe pli, kaj la paĝaro estas pli kapabla, simple oni havas multe pli da ebloj kaj devoj subteni aliajn projektojn, sed ni tamen faras ĝin. La retejo havas iun centran parton, kie alvenantoj supre oni devas ensaluti. Ni konsilas tion, ĉar la ensalutintaj havas multe pli da ebloj ol tiuj, kiuj simple vizitas la retejon. Sed tamen preskaŭ 80% ĉio estas videbla, sed ne nepre uzebla por tiuj, kiuj ne fariĝis membroj. Fariĝi membroj oni povas en la registriĝi butono supre dekstre, kiun mi provas montri. Mi esperas, ke vi bone vidas. Kaj kiam oni alvenas, oni tuj vidas, kio estas laste ĉe edukado, ne?
mi nun rimarcas che mi forgesis ŝanĝi tiun bildon, do mi uzis iom malnovan. Laste en la movado kaj laste en la paĝaro mem, kiuj estas la hieraŭaj, hodiaŭaj aldonoj kaj libroj, tiuj 500, kiuj preskaŭ 600, kiuj estas prezentataj en la retejo, simple laŭ hazardo montriĝas en la paĝaro. Por orientiĝi estas la maldekstra parto, la menuo, kiel preskaŭ ĉiam ĉe la paĝaroj. Kaj se mi nun grandigas ĝin, vi povas vidi diversajn partojn, sub kiuj estas aliaj partoj. Sed la ĉefa granda celo de la retejo estas helpi orientiĝi kaj helpi instrui al tiuj, kiuj volas disvastigi nian lingvon. Instruistoj, kiuj estas profesiaj lingvoinstruistoj aŭ trejnitaj instruistoj pri Esperanto, pli facile povas trovi aferojn, ĉar ili orientiĝas pli bone. Instruantoj neprofesiaj kompreneble same, sed venas multaj, kiuj nur lernas Esperanton kaj ankoraŭ ne estas sufiĉe spertaj. Por ili ni devis lastatempe ellabori pli da helpo, ĉar vane estas dediĉita la paĝaro por instruantoj de Esperanto. Ni jam havas pli kaj pli da studentoj aŭ lernantoj en tiu paĝaro. Ni donas instrumaterialojn, informojn, kreis fakte eblon kunlabori en diversaj kampoj. Ni nun jam ankaŭ instruas Esperanton, kaj mi volas montri speciale tiun parton al vi. Ni amuzas homojn iom, sed en tiu maniero, ke ili povu ankaŭ lertiĝi pri Esperanto kaj vastigi siajn konojn, informojn. Kaj estas diversaj kursoj, ne nur pri la lingvo mem, ne nur pri Esperanto aferoj kiel movado, literaturo kaj tiel plu, interlingvistiko kaj similaj, sed ankaŭ pere de Esperanto eblas lerni aliajn aferojn. Mi montros al vi en la klerigejo, kiu estas nia popollernejo, kelkajn kursojn kaj eĉ inter vi estas personoj, kiuj kontribuis. Estas ekzamenoj, kiujn ni prizorgas. Mi estas iu, kiu respondecas flanke de UEA pri la KER-ekzamenoj, kiuj estas laŭ la komuna eŭropa referenckadro, sed tute ne nur eŭropaj ekzamenoj uzataj tutmonde. Ne nur en Esperanto, sed en aliaj lingvoj. Do ni helpas ankaŭ ekzameni, ni registras kursojn, estas komunumo kaj partoprenas en la vivo de oficiala formado kaj instruado de Esperanto. Do estas multaj aferoj. La kritiko, kiun mi plej ofte ricevas, estas tio, ke la paĝaro estas tre tre granda, ke oni malfacile orientiĝas, ke estas tro da materialoj. Do estas parte agrabla plendo, ke oni plendas, ke estas el io tro tro tro. Ĉio estas bona, sed tamen homoj ŝokiĝas pro tio, kiu estas fakte fiero niaflanke. Sed bone, ne eblis, almenaŭ mi ne sukcesis pli bone plani la paĝon. Ĝi konstruiĝis laŭ miaj ideoj, sed mi diru realigeblaj ideoj, ĉar mi havis multe pli da ideoj, multe pli frenezaj solvoj venis en mian kapon, sed la programistoj aŭ la buĝeto ne ebligis ĉion realigi. Tamen ni faris ion, sukcesis, kaj ni volas daŭrigi poste pere de la kvara retejo. La paĝaro dum okjaroj funkciis kiel preskaŭ neidentigebla
comunumo au labor loco au reteo kai tion ni devis ŝanĝi kai en 2009 ni zorgis pri tio ke ĝi estu registrita en Nederlando en Hago en la komerca ĉambro ke ni jure kaj ĉiu sence estu oficialaj ĉar ni akceptis ankaŭ mondonacojn kaj mi estis kiu unuflanke postulis iun travidebelon kaj fakte la ebloin al ciu kiu volas kontroli nian laboron kaj ne pensu ke mi eble kolektas monon por mia propra poŝo. Ĉar Silven, kiu estas mia edzo, same esperantisto, multe helpis en tio kaj aranĝis la oficialajn aferojn. Li estas la sekretario de tiu fondaĵo, kiun ni kreis, kaj ni havas tri aliajn estraranojn: Mark Fettes, Renato Corsetti kaj Tamás Szlezsák el Hungario. Kaj tiel la kvinmembra estraro de la fondaĵo fakte respondecas pri ĉio, kaj estas kvin porque Katalin kaj Silven ne estu la plimulto kaj ne povu decidi pri aferoj, do estas ankaŭ jure tute travidebla. ESOFO estas sen kiu la paĝaro ne povus funkcii. Ili donis la monon por la unuaj ideoj, por la unua retejo, por la dua same. La trian ni konstruis el la komunuma mono, sed tamen ESOFO estas kiu de 20 jaroj per honorario subvencias mian laboron. Ĝi ne estas egala valoro la subtenmono kun salajro, kiun oni povus doni por persono, kiu kun 4 diplomoj laboras plentempe por iu agado, sed tamen kun la familia helpo sufiĉis ĝis nun por ankaŭ iom vivi. Ni havas nun hieraŭ mi prenis tiun foton 6.391, do 6.400 membrojn. 6.400 en Esperantujo estas granda nombro. Mi devas diri al vi, ke ne ĉiu aktivas, kelkaj forpasis, kompreneble, la forpasintojn mi iom post iom forigas, sed kelkajn mi dum 1-2 jaroj retenas en la paĝaro simple por memori, kaj ĝuste tio okazas al Hazel. Vi konas ŝin, kiu estis subtenanto, kontribuanto, vialandano, kiu estis tre kara, kaj mi simple emocio ne povas forigi ŝin el la membroj. Aliĝintoj al edukado ne venas el 141 landoj. Do ni vere kovras la tutan mondon, kaj mi fieras pri tio. El kelkaj landoj ni havas unu personon, kaj vi vidas, el Francio ni havas 825 personojn. Do, sed tiu, ke Francio, Brazilo, Usono, Germanio, ke tiuj estas la plej aktivaj en la movado, estas preskaŭ en ĉiu kampo observebla ranglisto. Ni povus kompari kelkajn aliajn agadojn, sed mi ofte renkontas la saman vicordon inter la nacioj kaj esperantistoj. Mi eĉ ne kapablas, kvankam estas unu el miaj profesioj aŭ diplomoj pri matematiko, eĉ legi tiujn grandajn ciferojn, kiom da vizitita paĝoj do estas milionoj, kaj vizitantoj estis en la retejo. El Aŭstralio mi rigardis, ni havas, se mi bone memoras, 66 membroj. Do tio estas sufiĉe granda nombro.
Mi prenas nur bildojn, kiujn kelkaj havas fotojn, bildojn, kelkaj havas nur la fotilon, kaj kiam mi prezentas aliajn naciojn, estas multe pli da fotoj. Do mi konstatas, ke aŭstralianoj estas iom sin kaŝemaj aŭ ne volonte montras sin, mi ne scias. Ni devis kovri kelkajn, mi pardonpetas, sed mankis la spaco, vi estas multaj. Kaj mi ĝojas malpli da aktivaj ol aktivaj, sed tamen estas kelkaj aliaj, ĉar mi sciis, ke venos ankaŭ novzelandanoj el tiu loko. Ni havas 10 membrojn en la paĝaro, kaj ni povas vidi, kiel ili profitas kaj laboras kun ni. Generale mi mem laboras, estas retejo, do reta laboro devas okazi, sed ne nur en la pandemio mi ĉefe kontribuas kaj helpas en diversaj landoj pere de la reto, do partoprenas aferojn, sed ankaŭ vojaĝas relative multe. Nun ne en la pandemio, mi parolas pri generala conduto, jare, kvin, kvar, kelkfoje 10 vojaĝoj okazis sia tempe en tiuj ukoj generale preskaŭ en ĉiu jaro, kaj somera kursaro mi poste montros al vi, ke eĉ en Aŭstralio mi havis ŝancon labori, kvankam tio okazis antaŭ edukado.net, kaj bedaŭrinde pro mia sanstato ne povis okazi en la pasintaj du okazoj, kiam ni planis tion. Mi pardonpetas, sed estas espero, ke iam, kiam la pandemio foriras, mi ankoraŭ vivas, mi esperas, kaj ni povas realigi. Do estas multaj programoj, filmoj, konferencoj, partoprenoj, kiujn mi realigas dum la jaro, krom tio, ke mi konstruas la paĝaron. En la unua periodo mi plenigis la paĝaron da diversajn sekciojn, formis la komunumojn, kunigis homojn, laborigis, raportis, kontribuis al Iporo kaj aliaj gazetoj. Kaj kiam ni opiniis, ke la paĝaro estas jam sufiĉe riĉa, ĉiu povas trovi ĉion, kaj ankaŭ pro la bezono mi komencis dediĉi min aŭ iun jaron por iu granda, vasta projekto. Tiel estis ekzemple 2012, la jaro dediĉita por la verkado de la manlibro, pri kio mi poste parolas. 2021 estis varbado kaj lanĉo de la interlingvistikaj studoj, kursoj en Poznano en Pollando, kiu bone sukcesis, ĉar ni havas estis 40 studentoj, kiuj aliĝis por tiu lasta eblo, kaj manlibro seminario kaj la preparo de la CODU ekzamenoj. Precipe la lasta, la CODU nivelo kaj la reta ekzameno trakuris la tutan jaron, kaj eĉ hieraŭ mi pasigis 6 horojn precipe pri tio kaj dum tuta januaro. Do estas grandaj projektoj, kiujn oni ne vidas rekte en la paĝaro, sed iam eksplodas bombo kaj okazas granda evento, kiel eliras libro. Mi laboras kun mia teamo dum tuta jaro, kaj ni nomas unu tagon, kiam aperas la libro. Do treba certe scias, ke ne estas nur unu tago, kiam iu libro finverkiĝas. Precipe kun mia okazo, kiam mi laborigas tutan teamon. Sed same estas por individua verkisto. La jaro 2022 iros al Poznano, mi multe devas helpi ĉeeste kaj rete. Nun ekzemple en februaro estas 7 tagoj, kiam okazos ekzamenoj. Rete mi estos 8 horojn ĉi tie organizi la grupojn. Estos 5 tagoj, kiam okazos seminario, do tiu jam estas pli ol 10 tagoj da plena laboro por tio. Do estas Poznano, kaj la CODU ekzamenoj estos denove, kaj la
paŝoj por la transkonstruo de la paĝo. Do mi havas multajn projektojn kaj planojn. Estis en la tria jaro aŭ kvara, kiam mi ricevis tiun foton el Francio, mi ĉiam montras ĝin. Esperantisto sendis kun dankletero, ke Katalin, mi ĉion presis, kion vi disponigas en edukado. Net mi aranĝas, mi povas bone labori, dankon al vi. Kaj mi estis tiam ŝokita, kaj estis nur tri jaroj, mi diru. De materialoi. Kai nun ni havas 20 jaroi. Mi ne volas imagi kiom da paperoi necessus presi cion kion ni produktis ci tie. Mi mem ne faras. Faris kelkain dosieroin, char pro la protektado de naturoi, arboi, papero, se estas reta laborloco, platformo, mi ne volas presi cion, kai mi ne havas la spazon, sed tiu foto donas imagon pri tio, kion ni produktas. Mi vidas Franciska, se ŝi presus ciun tajpitan intervjuon kaj materialon, kiun ŝi uzis ekzemple en la radio, do ŝi povus imagi similan longan vicon, stokon de paperoj, kompreneble, kaj tio ĉiam donas iun retrorigardon. Nia plej granda tasko, parto estas la instrumaterialoj, kie pli ol 900 ekzercoj estas. Oni povas serĉi laŭ temo, nivelo, tipo, kategorio, ĉu gramatika, ĉu teksto, legokomprenaj tekstoj, ĉu prononco. Do oni povas meti diversajn kriteriojn kaj serĉi ekzercojn, trovi, elŝuti ilin. Tui presi au montri kai instruisto povas plani sian laboron au instruanto ene de kelkaj minutoj se li au ŝi scias kion volas fari. Kai tiu estas la plej baza, la plej valora afero. Kio estas speciale bona afero, che ne estas nur miai exerzoi ci tie, char estus suffice enuiga, cae mi mortus producti naucen, certa ne capablus, sed estas pli ol 150 collegoi e la tuta mondo, kiui sendis siain aferoin, ni controlis, enpagigis, beligis, cae estas comuna collecteio de la tuta mondo, kiun ni disponigas unu alla aliai. Kai tio estas la forto, senpage disponigas, mi forgesis tion diri. En la antaŭa jaro, en eble 2003, venas tia letero el Kazakio, se mi bone memoras, en mesaĝo, ke jen mi eltrovis tion, rigardu, estas bona ekzerco. Vi povas imagi, ni devis iom labori, eĉ estis iksoj, ĉu ne? Jes, Kazaĥio. Kaj poste transformiĝas bela tabelo kaj ludo kaj samforma materialo. Do ni lingve kontrolas, ni enpaĝigas, ni metas en la ĝusta, en la ĝustan kategorion, kaj kompreneble la aŭtoro konservas siajn rajtojn je tiuj ekzercoj, sed estas komuna afero. Mi ne nur pere de ekzercoj instruas, sed ankaŭ gvidas ĉeestajn kursojn, precipe kaj ĉiujare regule dum universalaj kongresoj. Silven faras por meznivelului, kiujn ofte vizitas ankaŭ instruistoj, instruantoj por observi, kion ni faras aŭ amuziĝi. Mi faras por komencantoj, kaj mi ĉiam havas pli da spionoj ol komencantoj en miaj grupoj, ĉar oni volas vidi, kiel mi traktas la partnerojn de bonaj esperantistoj, ĉar vi certe scias, ke oni iras, vojaĝas al fora lando, prenas la neesperantistan partneron, kaj volas, ke tiu lernu Esperanton, kaj venas
edzoi edzinoi, kötelin faru ion ke mia partnero iel ekŝatu Esperanton, povu almenaŭ saluti. Do, kaj venis amuzaj aferoj, kaj mi fieras pri kelkaj tiel edukitaj kaj konvinkitaj partneroj de famaj esperantistoj. Do malantaŭ la spionoj, antaŭ la veraj kursanoj kaj en la salonoj ofte mi apenaŭ povas movi min, sidas, kuŝas sub miaj piedoj homoj. Estas tre bona sento, ke la paroligaj kursoj estas sufiĉe famaj. Mi iras ankaŭ al landaj aranĝoj gvidi kursojn, kiam mi povas. Ĉefe al la proksimeco, sed ne nur, kelkfoje okazas grandaj vojaĝoj, estas trejnkursoj, kien mi provas porti miajn lernolibrojn. Mi havas ĉiujn 100 librojn, kiujn ni prezentas en la retejo, lernolibrojn de Esperanto, kaj provas konvinki homojn pri la utilo, boneco de kelkaj, kaj kelkfoje malkaŝas la fortain flancoin de calcae lerniloi. Do, dextre estas seminario en Svislando por Europa gruppo. Quelcfoie mi voyagias, cae mi sercis hierau vespere tiun foton. Do, ili venas de 1996 cae 97, ciam mi havis occasion instrui en Australio. Do eble vi rekonas personojn, kelkajn. Mi ekzemple tute ne scias, ĉu familio Holton, Susan kaj Trevor ankoraŭ estas en la movado, ĉu kam li estas ankoraŭ. Marcel, mi esperas, ke li ankoraŭ havas bonan sanon, sed do vi vidas, ke estas bonaj memoraĵoj. Kep Oh, estis fact there. lerna. Yes. Jes. Fact yes, me konas la Holtons. Fact Ja. mi telefonas ilin pasintan jaro. Sed Ja, do vidu. ili daŭre estas membroj en Melburno. Tiuj, kaj mi vizitis Marcel antaŭ kelkaj tagoj, kaj mi povas diri, ke li ja bone fartas. Mirinde, nekredeble, nekredeble. Kep estis lernanto, kaj mi, kiam mi unuan fojon vidis lin en Adelaido, mi ne sciis, kiu li estas profesie, kaj estis kelkaj mankoj en la lingvouzo, kaj ĉe la tablo mi korektis lin, kaj la najbaroj, Jennifer, Bischoff, piedbatis min, ke mi tamen ne faru tion. Kaj poste mi vidis, kiam venis lia profesia aŭto kaj forveturigis lin, diris: "O, kion mi faris? Mi hontis, mi sendis leteron." Kaj poste li gastigis min, mi estis viziti lian kun Max el Adelaido, lian laborlokon. Li venis al Francio studi kun mi. Do estas interesaj memoraĵoj. Mi estis apud Sidnejo en Manly, ĉu mi bone diras, ĉe tiuj ĉarmaj virinoj, kiuj akceptis min. Do vere mi havas multajn konatojn ĉi tie en via lando, kaj kompreneble kelkajn, kiuj fuĝis tien el Francio, ĉu ne, Franciska kaj Katja. Kaj do la mondo estas malgranda. Se ni estas esperantistoj, ni devas tion konfesi. Teri, ĉu mi estis en via domo en iu ĝangalo iam kun Max? Se mi bone memoras, sed eble mia memoraĵo post 20 jaroj estas for. La instruvojo, la instrulaboro donas eblojn al tiaj vojaĝoj, amikiĝoj, kaj tio riĉigas nin. Tia ni estas esperantistoj. Se oni parolas pri Aŭstralio, mi ne memoras, kion skribis oni en niaj geografiaj libroj, sed mi memoras tion, kion mi travivis kaj kiujn personojn mi renkontis. Do, se vi vidas, en mia pantaona prezento estas, kie mi faris kursojn en kiuj jaroj, kaj estis Adelaido antaŭ la kongreso
por prepari la cursano in kai en uko naudek sep estis ankaŭ ĉe seminario kiun mi gvidis kai oni povas vidi ankaŭ aliajn kursojn unu semajnan lingvokursojn en kiuj ukoj aŭ kie mi gvidis ekzamenojn do la laboro estas retejo sed iel mi devis partopreni en multaj aferoj. 20 jaroj estas longa tempo precipe se oni agadas tie kaj tie. Mi ŝatus diri, ke multon gravas por mia laboro ne nur la lingvokursoj, sed la trejnado de instruistoj, ĉefe en Poznań, sed ankaŭ en reta formo, kaj estas ĉiam grandega plezuro, compreneble pro distanzo, el tiui formadoi vi malpli povas profiti, bedaurinde. Estas anco reta formado, reta instruista trainado ce educadonet, kiun oni partoprenas kun 100 grandai lezionoi, kai estas la man libro, kai ties seminario per kiu mi kai kolegoj kiujn mi inkludas provas helpi profesiigi pri Esperanto. Jen parto de la nova grupo interlingvistikaj studoj en Poznań, kiun gvidas Ilona Kutni, kaj pro la pandemio ni lanĉis la plej grandan kurson en septembro kun 40 homoj, kaj jen la bonŝanculoj, kiuj povis vojaĝi tien, kaj jen la aliaj, kiuj estis rete konektitaj, kaj mi iris por aranĝi, ke cio estu du flanca. La retanoi povu cesti la cursoin al paroli vidi, cae la cestantoi povu intercomunicigi cun ili. Do estis iu hibrida formo, vera hibrida, ce este hibrida. Do oni povas postsequi, sed ancau ce esti, pri cio ni tre fieris, cae ni daurigas tiel. La pinciloi, pri cui vi eble scias, che la verdai estas dum aranjoi por comenzantoi, la rugiai por progressantoi, estas nia el trovajo, cae se vi havas tempon, cae emon helpi al comenzantoi, vi metas vian rugian, se vi estas comenzanto, cae volus paroli cun iu, vi metas vian verdan pincilon, cae tiam vi neniam estas en malagrabla situazio che oh yes Humphrey Tonkin kai mi shatus paroli unu frazon kun li sed mi ne kuraĝas sed se li metus sian ruĝan pincilon vi povus aliri kai diri mi esta skata lin mi logi kai tiel plu eĉ balbuti ĉar via ruĝa pincilo permesas tion do estis bona ludo tre bone funkciis en Yokohamo kai ankaŭ en kelkaj aliai congressoi. Mi iras anco fari propaganda in lezionoin, tiu dextra bildo estis en Novisonc en Pollando, en universitatoi, diversai gruppoi, kiui tute ne parolis Esperanton, mi gvidis lingvo lezionoin tre amusain, kai poste plurai aligas al curso kai partoprenas la lernadon. Ekparolu estas nia sufiĉe nova, do tamen jam kvin plenjara projekto, sed plej proksima nun al mia koro, en tiu ni helpas lerni Esperanton al novuloj. Duolingo en 2016-17 simple versis por ni milionon da uzantoj, lernantoj aŭ konantoj de Esperanto. Pluraj, tute ne milionoj, sed kelk miloj finis la arbon, la kurson en Duolingo, kie oni ne parolis. Do mi kreis ekparolu por tiuj, kiuj poste bezonis havi parol okazoin en Esperanto. Do renkonti verajn esperantistojn, ne nur vidi la tekstojn kaj legi kaj tajpi, kaj la ideo estis, ke
estas uncloi unclinoi, la spertai, cae nevoi nevinoi la comencintoi, ni diru, ciui havas iam basan nivelon, cae ili povas electi parolsesioi. Ni ne nomas ilin lecionoi, char niai uncloi ne estas instruistoi, estas spertai esperantistoi, ciui dum duon horo volonte parolas cun malspertuloi. Kai ni varbis kai trainis rete ge onkloi nun mi havas sebdek ses ge onkloi mi saltis kai pli mal pli kvarcent genevoi profitas el iliaj lecionoj. Ĉi tie vi vidas ke ĝis hieraŭ ni okazigis 3.531 parol sesioin, kio signifas ke pli mal pli tiom da horoi miai volontulai geonkloi donis sian tempon alla komencintoj, kai vi vidas nun la championon Fiskot Pavel Fischer-Kotowski, kiu nun farigis ankaŭ redaktoro de Kontakto, estas tre aktiva juna esperantisto pola, kiu 275 sesioin gvidis jam por komencantoj, kaj en la pasinta jaro, tiu estas la sumo, en la pasinta jaro li gvidis, estas 2021, precize 100 sesioin, do li ludis iom ne doni 101 por havi tiun rondan ciferon, kaj pasintjara 36 geonkloj laboris, kelkaj donis ĝis 15 lecionoj, kelkaj nur unu depende de sia tempo. Tamen ili laboris, ili estas troveblaj kaj tre helpemaj. Ĉiare ni ĉi tie vi vidas la plej diligentaj, do jen Pavel unue kun 100, jen Ella el Correio, studentino el Poznań, kiu estas tre tre aktiva, kun kelkaj eraretoj eble, se tre tre entuziasma, kaj oni ŝatas paroli kun ŝi, kaj ni tre ĝojas. Peter Weide estas denaska esperantisto, filo de tre fama iama ĉe instruisto germano dano, kiu multe laboras por ni. Estas Miroslav el Ĉeĥio, pastro, kiu estas tre ŝatata. Vida el Litovio, kiu denove vidu 72, sed estis en iu jaro ŝi estis la plej diligenta, kaj Rico Italo el Londono. Do vi vidas, ke ili vere dediĉas sian tempon. La nevoj venas kaj vidas. Post enir ekzameno ili fariĝas nevoj, ili vidas agendon, ili elektas la tagon, la horon, rigardas kiuj instruistoj geonkloj disponigas sin por leciono, kaj ili mendas tiun lecionon. Dekstre mi vidas, ke hodiaŭ estas tiom da lecionoj menditaj kaj konfirmitaj, kaj jes, mi donas al vi sesion, la oranĝkoloraj kaj la ruĝaj estas, ke oni mendis, sed la onklino aŭ onklo ne konfirmis ankoraŭ. Kaj kiam oni vidas, ke jes, estas 4 ebloj, mi rigardas, ĉu estas vida disponebla. Jes, mi elektas kiel nevo, pri kio mi volas havi sesion, prononcado, gramatiko kaj tiel plu. Mi diras kulturo de Esperanto, mi skribas, ke mi volas lerni pri ĉe metodo, ĉu vi povas helpi min, kaj oni petas la sesion, vida konfirmas kaj oni studas kune. Estas lernantoj, kiuj 10 sesioj ni donas, sed kelkaj jam prenis 15 kaj 16 sesioj.
oni provas kelkajn geonklojn kaj poste restas kun du tri samaj kaj laboras bone. La geonkloj donas opinion post ĉiu leciono, konsilojn oni listigas, ekzemple tiun eraron vi faris, korektu, mi vidis tion, ekzemploj. Do estas vere oni babilas kaj fine oni ricevas mesaĝe la konsilojn kaj la rimarkojn. Kai same la genevoi dankas iu sense la geonkloin. Ni havas el Australio, eble vi konas Matthew, kiun ni nomas Mata, li estas onklo, nun tempe eble pro familiai kialoi ne povas tiom labori, sed li okazigis 40 oksesioin al 37 genepoi, kai ni havas genepoin, fakte kvin el Australio. Benno ne finfaris la kurson, sed la aliaj kvar jes, sed ili ne prenis tro da lecionoj ankoraŭ. Do, ni havas ankaŭ por la genepoj komunajn lecionojn, kiujn mi gvidas, predikas pri gramatiko, kompreneble vi povas vidi, sed ankaŭ ni faras ankaŭ festojn, karnevalojn kaj aliajn temojn. Kaj geonkloj kaj genepoj estas kune. Ni amuziĝas, ni studas en grupoj, havas konkursaĵojn, do tiuj estas tre ŝatataj, kutime unufoje monate, sed ne ĉiam, dependas de mia laborstreĉo kaj multaj aferoj. Ĉu vi estas ankoraŭ, ĉar mi ne vidas vin? Mi tamen volas vidi kelkajn. Eble, jes, vi ekzistas, ĉar eble mi parolas nur al la ekrano. Klerigejo estas la popollernejo, vi vidas, ke estas diversaj kursoj. Mi konsilas al vi la liberajn studojn, kie estas pluraj kursoj interesaj kaj libere alileblaj, kaj vi povas vidi, kiel vi progresas. Kelkaj aliaj estas fermitaj por specialaj grupoj, kiel Poznaj. Klerigejo, ekzemple estis kronvirusaj intervjuoj en la komenco. Nun neniu volas aŭdi pri pandemio, sed komence ĝi estis sufiĉe granda novaĵo kaj ŝoko, do mi intervjuis multajn homojn, kiel ili travivas la pandemion. Tiuj filmoj estas pli malpli unu horaj videblaj en YouTube, kiel kronvirusa intervjuo kun José Antonio Vergara, epidemiologo, gravis por ni scii, kio tiu merdaĵo estas, kiel tio skuas nin en la unua monato, kiam ĝi aperis kaj tiel plu, kiel lernejoj alfrontas ĝin, solvas la instruadon. Do estis iu aktuala servo. Mi ne daŭrigas, kvankam kelkaj ŝatus, se mi daŭrigus la intervjuadojn de homoj. En la katalogo nun estas 550 libroj, sed kvar estis nun fermitaj pro io. Oni povas legi detalan enhavon, opinion, prezojn, oni povas mendi ilin tuj, ĉar estas ligilo al la libroservoj, ne al la aŭstralia. Mi diras al vi, sed al UEA, al Monato, al Elna, ĝis ĝi funkciis, aŭ al privataj vendistoj. Risko estas nia ludo, intervi estas, komence de mia prelego, estis iu, kiu tre, tre, tre fervore, fakte plej bone kaj plej diligente ludis riskon, mi ne mencias, eble ŝi volas mencii poste, sed ni relancis la ludon, vi vidas, ke estas tri demandoj: unu pri movado, unu pri kulturo, unu pri lingvo, tage unu minuto, kaj oni povas kaj perdi, kaj gajni, se certe lerni per tiu ludo. Estas sufiĉe ŝatata. Nun hieraŭ estis Anna Löwenstein, kiu tre diligente ludas, estas en la unua pozicio, sed kelkfoje ŝi falas. Kai pardonu, mi devas trinki, kai tiam grumbletas, sed
ne ciu povas cion sti, char estas calcai hazardajoi, do la pura cono ca intelligentezo ne ciam suficias. Sed estas interesa afero rigardu cin. Pri la examenoi, mi ne successis ancora conceri Australion, bedaurinde, quancam vi vidas che gis la fino de 2012, iam ocasis la lastai examenoi laula malnova strukturo, examenigis 2463 personoi, el 76 landoi. Kai estis en Madrido, kiam mi transdonis tiom da diplomoj, do estas enorme granda kvanto kaj serioza laboro. Vi vidas tra la jaroj, kiom ili estas, kaj en 21 ni tute ne okazigis ekzamenojn, kaj en 22 ni komencas je nova bazo kun novaj niveloj, se tiu estus alia prelego compreneble. El Australio, en Australio ni disdonis gis nun 5 diplomoin. Unu persono, mi diras nur iu Robert, char li ne volis ke estu publica la nomo kai cio, kai Hazel, du foie examenigis je du niveloi, Jennifer examenigis, kai estas Ivan, do tiui estas la diplomito gis nun lau tiu Europa referenskadra sistemo, mi esperas iam havi multe pli. En Novzelando mi ne trovis en YouTube kun la titolo Clerige codu la nova examen nivelo vi povas trovi unu horan prelegon pri la nuna laboro kaj planoj. Se vi interesiĝas spektu ĝin, ĝi donas sufiĉe bonan trarigardon kaj mi povas diri ke nun okazos ekzemple sabate la dua prov ekzameno. Manlibro. Mi esperas ke kelkaj el vi havas jam ĝin, ĝi estas ankaŭ en bitlibra versio, do digitale vi povas mendi kaj tuj ricevi, se vi volas la libron, prefere mendu ĉe edukado, ne ĉar tiam ni havas 100 ekzemplerojn kaj ĝi dikigus nian budgeton, sed la bitlibron eĉei disponigas kaj estas vere fierenda afero, kion ni faris kun seminario. Estis granda teamo, kiu realigis ĝin internacia. Kvankam mi estis la motoro, mi elektis traverkis la malnovajn versiojn, bonvolu forĵeti la malnovajn versiojn, ĉar tiu nova estas tiom multe pli bona kaj tiom alia, ke mi eĉ hontas pri la malnovaj versioj. Do elektu tiujn, vidu kiuj kunlaboris: Roberto enpaĝigis, Max Elbo faris ilustraĵojn, Petro kaj Mirej kune kun edukado net eldonis ĝin. Kaj estis provlegantoj, brilaj homoj. Vi vidas, mi laboras nur kun viroj. Tio ne veras, sed hazarde por la manlibro okazis tiel, kiuj multe helpis, kaj en la pli ol unujara periodo oni raportis nur pri 12 eraroj, tajperaroj, kiu estas sufiĉe bona por 400 paĝoj. Mi huntas eĉ pri ili, sed tamen ankaŭ fierenda. Estis seminario, pri ĝi 10 prelegojn mi faris rete kaj seminariojn, kaj estis sufiĉe larĝa publiko, kiu partoprenis. En nia biblioteko vi povas trovi informojn pri diplomlaboraĵoj pri kaj en Esperanto, plurcent, kaj legi kiu faris komence de la 20 jarcento, jam en 1905 aŭ 6 jam estis diplomlaboraĵo pri Esperanto. Do vi povas serĉi ĝin. Filmejo, edukfilmetoj bonaj por lernado, instruado aŭ metodiko, fotoalbumo, panteono estas, kiun mi ŝatus montri. Estas pli ol 250 personoj, kiuj estis premiitaj prezent
estas presentatai en Panteono kun viv prescribo kai presento kai ligiloi nestas ciui kiun vi vidas nur la unuaj du paĝoj kai estas forpasintoj kai estas vivantoj en mia Panteono rajtas esti vivantaj homoj ke ili ĝuu la premiadon, ĉar se oni parolas bele pri homoj nur post ilia forpaso, tio ne multe helpas alla homoj mem, kaj ili ne povas ĝoji. Mi serĉis tiujn, kiuj estas agadis en Aŭstralio, iel ligiĝas, ĉar rekte aŭstralian, do devene de Aŭstralio, bedaŭrinde mi havas nur unu personon en la Panteono, kaj mi ŝatus peti vin sendi al mi fakte informojn pri tiuj, kiuj meritus eniri la Panteonon, la kolekton de meritplenaj esperantistoj, kiuj agadis en instruista kampo. Do vi vidas la personojn, kiuj iel agadis en Esperanto signife por la instruado, sed el inter ili nur tre estas, kiun ni konsideras denaska australiano, sed mi esperas, ke vi tamen kun respecto au bona memoraggio pensas pri la aliai kiu iam instruis ankaŭ en Aŭstralio. Mi devas mencii ankoraŭ librojn. Ĉu vi aŭdis, ke naskiĝis antaŭ mia edukado net laboro en 1993? Do en miaj kursoj en Aŭstralio en 1996 kaj 1997 mi multe uzis la libron, kiu estas nun aĉetebla, sed la disko jam transformiĝis al digitalaj formoj. Andreo Ĉe, libro kiu estas tre modesta laŭaspekte, sed tre interesa enhave. Stelsemantoj, moderna libro pri alia, fakte la preskaŭa frato de Andreo Ĉe, estis Tiberio Morario, kies vivon mi serĉis kaj eĉ retrovis la filinon. Tre bela, tre interesa libro kaj sorto. Poŝamiko, la furora libro nuntempe jam de jaroj estas en la unua, dua pozicio de la vendataj libroj, ankaŭ ĉar estas malgranda kaj malmulte kosta, sed ankaŭ ĉar estas utila. Tiu Verdaman libro estas, kiun vi detruu, kaj aĉetu la dekstran, la dikan kaj la novan, kaj ne nur aĉetu, legu, kaj aĉetu kaj donacu al universitatoj kaj lokoj por montri ilin. Tre mallonge mi planis eluzi mian tutan horon, sed se vi diras, ke mi ĉesu, mi povas ĉesi. Mi tamen ŝatus diri, ke estas apoj, aplikaĵoj por telefonoj kaj retoj, kie mi persone edukado net kontribuis. Mi devas diri, ke mi ĉiam diras edukado net ni, aŭ ofte mi, ĉar mi estas sola, kiu plene laboras, kaj nur por projektoj mi invitas homojn kunlabori. Mi ne havas alian laboranton, nur min mem. Do tial estas ofte al mi ligitaj la aferoj, sed por kelkaj projektoj mi havas grupon aŭ individuon, kies laboron mi uzas. YouTalk estas programo en komputilo aŭ telefono. Drops estas tre konata, kaj tiu malpli konata por etaj infanoj, kies lingva parto mi kontribuis ĉefe. Mi donis mian voĉon por sufiĉa modela, mi diru, elparolado. Do se vi elŝutas tiujn programojn, YouTalk estas ankaŭ farita, tradukita de mi kaj de du aliaj personoj. YouTalk estas interesa. Ĉu vi volas min haltigi, ĉar mi aŭdas bruon? Do tiam estu klara, ke Katalin, shut up, fermu. Do YouTalk estas
Alia ol Duolingo, en Duolingo vi lernas Esperanton pere de la angla, hispana kaj tiel plu al kelkaj lingvoj, sed YouTalk uzas 140 lingvojn tra kiuj vi povas lerni Esperanton. Ĉefe vortojn, esprimojn, sed tamen tute diversaj lingvoj realigitaj de denaskaj parolantoj. Kaj tio estas granda avantaĝo. Pagenda post la komenca pakaĵo, sed per bona studado oni povas perlabori, gajni la pliajn lecionojn. Valoras elŝuti en aplikaĵo kaj rigardi, kion ni instruas per Esperanto tie. Estas interesaj temoj, vi povas elekti studi kaj poste uzi kun viaj kursanoj aŭ por vi mem. Estas en ĝi ankaŭ Esperanto leciono kun du temoj. Do mi denove diras, estas tiu signo YouTalk, kiun vi devas trovi en via telefono aŭ aplikaĵoj. Ĝi aspektas tiel, kaj ni tre ĝojas, ke ili tiom favoras Esperanton kaj subtenas ĝin. Estas en Londono la entrepreno, nun oni donas eĉ 20% rabaton. Alia estas Drops, kiu same kun malpli da lingvoj, sed instruas Esperanton. Estas eble triono, mia voĉo, triono de alia hungarino, du trionoj de alia hungarino. Kaj mi alvenas al la fino. Mi ŝatus, se vi uzus la paĝaron, mi ĝojus, se vi rigardus ĝin bone, kaj se vi povas kaj volas, vi povas ankaŭ subteni ĝin, ĉar mi kolektas monon por la rekonstruo de la retejo. Krom tio, mi fartas nun sufiĉe bone. Estas la novaĵo, mi vidas la verdan vojon, mi iras antaŭen. Eble mi povas transiri ankaŭ oceanojn kaj iam alveni al vi, kiun ni aranĝas daŭre kun Ŝandor kaj la estraro, sed mi esperas, ke ni venkos la pandemion kaj ankaŭ kanceron, kaj ni povas fine renkontiĝi kun vi. Ne restis rekta tempo por vere navigi vin tra la paĝaro, sed mi esperas, ke vi nun... kam? Ĉu estas tiu kam, kiun mi montris sur la foto? Kam li? Estas vi? Mi ne aŭdas vian voĉon, sed do, mi montris vin kaj mi ĝojas nun vidi vin. Do, mi petas vin simple dediĉi iam morgaŭ, ĉar estas jam nokto ĉe vi, iri al edukado.net kaj simple krozi tie, vidi partojn, kaj eble provi ludi riskon aŭ elŝuti lecionojn, rigardi kelkajn librojn, lasi mesaĝon ĉe via plej ŝatata lernolibro, diri, ke oh, estas tre bona, uzu ĝin, aŭ serĉi aliajn kaj diri: mi ne ŝatis tiun libron, aŭ kion ajn, sed simple pasigu tempon. Estas preskaŭ 100.000 paĝoj en tiu paĝaro. 100.000 paĝoj. Do vi vere povas trovi materialojn. Kaj se vi havas tempon kaj ŝatus babili kun komencintoj, fariĝu onkloj aŭ onklinoj kaj partoprenu en nia granda familio. Ne estas devigo, vi povas fari unu sesion en la jaro aŭ unu en ĉiu tago, sed tiel ni laborigas viajn fortojn, ni uzas, vi ne enuos hejme, vi havos kontaktojn kaj ligiĝas kun homoj. Tion mi volis diri multe pli, sed tion mi sukcesis diri al vi en unu horo, kaj mi staras, sidas je via dispono, se vi havos tempon aŭ ŝatus ankoraŭ demandi ion. Bonŝance mi estas la lasta en la programo antaŭ via enlitiĝo. Do, jen mi. Dankon pro via atento. Kiel Ŝandor estis vi, kiu tiom ĝemis? Mi estas la.
Ja, vi estis la hu. Ĉar vi venas de Hungario, ĉu ne? Ah, ja, hu. Vi bone konas la devenlandon, ĉu ne? Hu. Alin, mi ne povas imagi ke Valdo Rabeus. Mi ne bone aŭdis, Trevor. Trevor, via voĉo. Malnova problemo. Yes, ne audas vin. Mi provas rekoni. Katrin, mi ne povas imagi, ke vi baldaŭ kabeos. Mi provis kelkfoje, sed ne sukcesis. Mi havas seriozan demandon pri ekzamenoj. Mi volas kontakti vin poste. En ordo. Bone. Kiam Trevor uzas la komputilon de Katja, lia voĉo estas pli bona. Ĉu vi vidas, ke la virinoj tiom subtenas la virojn? Yes, mi atendas vin aŭ vian mesaĝon, Trevor. Bonan sanon. Ĉu iu ŝatus ion demandi? Mi havas demandon. Kiel vi kun tiom da paĝo, kiel vi havas ankaŭ la super rigardon pri ĉio, ĉar estas grandega mapo en via kapo, ĉu? Yes. Do mi estas fakte malbeno kaj beno, mi ne scias, sed mia memoro estas ekstreme bona. Alzheimer ankoraŭ ne atingis min. Do precipe kion mi elpensis kaj mi realigis, mi kapablas memori. Kai tio estas la avantaĝo ke io estas en unu mano. Nenio okazis en tiu paĝaro kiun mi iel ne mem faris aŭ farigis aŭ kontrolis almenaŭ. Do tio multe helpas. Mi havas bonan memoron pri homoj, pri vizaĝoj, sed pli bone unu parto de la nomo. Do mi konas la personan nomon aŭ la familian nomon. Mi scias kie mi vidis la personon. Do kaj tiuj aferoj kune multe helpas. Multe helpas travidi, se iu petas ion, mi tuj diras, tiu persono tiam faris tion, eble vi kontaktu, kaj mi ene de unu minuto aŭ duon minuto trovas, donas la ligilon. Estas iu donita, nelernita kapablo, kio helpas. Sed la afero, ke estas en unu manoj. Kai mi scias pro la konoj kaj vojaĝoj por kiu laboro kiun mi eventuale povas peti kontakti kaj se ili akceptas mi estas bonŝanca se ili ne akceptas mi serĉos aliajn se trovi la bonajn homojn konvinki ilin kunlabori kaj poste flegi ilin teni kontakton kaj tre grave danki ilin fine kion oni ofte forgesas. Oni bone laborigas homojn, oni faras ĉion, sed la lasta danko ofte forgesiĝas, sed mi klopodas fari ankaŭ tion, kaj tio faras rondon ke homoj, kiuj eltenas la laborritmon mian, kiu estas sufiĉe terura, komforte kaj sukcese kunlaboras, kaj tio puŝas antaŭen la ĉaron. Tio multe helpas. Yes. Mi ŝatus demandi ion. Laŭ via raporto ŝajnas, ke la mondo estas en ordo. Esperantistoj vivas, agas, estas multaj lernantoj. Kiel vi taksus la lastajn eble dek jarojn, la lastaj du jaroj estis specialaj, mi scias. Kiel vi vidas la Esperanto-mondon el via vidpunkto? Do, yes, estas sufiĉe granda temo, mi povus fari tutan konferencon pri ĝi aŭ diplomlaboraĵon, sed tre mallonge el la vidpunkto de instruanto. Mi povas diri, ke vi menciis dek jarojn, ĝuste mi diru antaŭ dudek jaroj estis iu periodo kiu grimpis, ĝuste antaŭ dek jaroj ne estis granda. Flor periodo laŭ mi. Sed
venis Duolingo kiu atentigis eĉ la dormantajn personojn kaj skuis ilin, sed ne pensu ke per Duolingo nia movado riĉiĝis, nur la informoj pri Esperanto disiris en la mondo. Kaj la malnovaj mebloj de la movado, kiel mi kaj kelkaj aliaj, ekzemple vi kaj Travel kaj kelkaj mi vidas ikuko. Do ni jam de 20 jaroj laboras por la Tatjana, ekzemple, por la sama. Do tiuj veteranoj tenas sur sia ŝultro la aferon, provas porti, kaj venas laŭ miaj observoj novaj personoj, kiuj aŭ kaptiĝas por kelkaj jaroj. Kaj nia celo estus teni ilin pli longe, kai iam transdoni la torcion. Sed parto de nia veterana gruppo tenas sin, anco mine facile transdonus edukadonet. Nur se mi scius, ke estas Pavel Kotovski, kiu transprenas. Kelkaj junuloj estus kapablaj, sed la veteranoj tenas, ne fidas, ne volas, kai la novaj diras, tiuj maljunuloj, restu kune. Do, ni ne havas la mezan. Kai la junan ondon. Au ni havas, sed ne lasas. Kai mia mesaĝo estus, ke ni devas eduki ilin, envolvi ilin, kai paŝon post paŝo transdoni tion, kiun ni scias, kapablas, povas fari, ke estu laŭ generacioj multe pli larĝa la spektro. Pri la lastaj du jaroj aŭ jam preskaŭ tri jaroj mi devas diri estas iom malfeliĉige ke la pandemio multe helpis al nia movado. Estas honto diri, sed multe pli da ebloj aktive aŭdi almenaŭ partopreni konferencojn, vojaĝi, ekzemple ukojn mi farus en unu jaro vivan, en unu jaro nur retan uko. Che ciu povu profiti anco tiui kiwi ne povas voyagi. Do, kai lau mi tiui dui aroi multe altigis la uzon de Esperanto, kai vidon de la utilo de tiu komunikilo. Ec eble tro, char kelkain homoin mi vidas en ciu reta prelego kai aranjo. Oni nomas ilin kolibrioi au estas iu birdo, kiu nome dira. Retko-libroj. Yes, dankon, mi audis, sed yes, estas retko-libroj, kiu vizitas ciun pagion, kiu ciun retan aranjon, restas au ne, forprenas la foton, trikas, kuiras, bebnutras, sed Esperanto aliris la mondon. Se ni povas tion bone uzi, anco post la pandemio, kai doni eblon alla homoi pli aktive partopreni, helpi instrui, persone babili, envolvi ilin, legi, instrui al ili legi, fari seminarioin pri libroi, lego cluboin. Mi pensas che ni povus fari pli. Giuste tion, kion ni volis per Esperanto, interkomunikigion, interkulturan agadon, kai poste kiam ni povas anko vojaĝi, tiu povas alimaniere riĉiĝi. Do, mi ne estas pesimisma, mi ne okupiĝas pri UEA kai diversaj asocioj, kiuj alfrontas problemojn, ĉefe pro merdaj financaj kaŭzoj, ni devas diri, kelkfoje pro aliaj, sed en tute la ideo, la intereso de la homoj ekzistas. Simple pro personaj kaj eble aliaj kialoj, oni volas havi potencojn, poziciojn, kiuj forpuŝas alian bonan aganton, do ni ne sufiĉe estas kunaj. Sed dum la pandemio, ni estas multe pli grandaj familioj, kaj ni devos daŭrigi tion. Do, mi estas sufiĉe optimisma. 40 studentoj en Poznaj. Gravuloj, malpli gravuloj. Eĉ Margaret Zamenhof, ĉu ne, kiu ekstudis en Poznaj kaj volas kaj partoprenas, kaj junuloj. Ni malkovras mirindajn junuloj.
sed oni trosargas ilin kaj ili preskaŭ mortas aŭ ni ne uzas ilian kapablojn kaj tion ni devus fari. Mi ne scias en via movado do vi havis bravulon la YouTube-iston Evaldia. Li multe faris. Kie li estas? Ĉu li post 2-3 jara granda florado estas en la movado en Aŭstralio? Sidneyanoj devus scii. Jes, sed mi simple diras ke li ekzemple rolis en la tuta mondo tre signife. Sed neniam en Aŭstralio li neniam estis grava en la movado en Aŭstralio. Do, estas ekzemplo, mi ne volas kritiki lin, estis amuza, multaj spektis, sekvis lin. Do, ni devintus iel bone profitigi, li helpis min propagandi ek parolu. Mi petis lin, li faris kion mi volis. Katalin, Richard ancora estas tre aktiva. Kaj kion li faras nun, estas ke li kreas ludon por lerni Esperanton kaj uzi Esperanton en ludo, do tiel li ancora aktivas. Bone, danko Nicole, estas bona novaĵo, sed ne plu videbla tiom grandskale por ni, sed li estis por mi ekzemplo, kiu aperis, multaj sekvis el la tuta mondo kaj eble nun faras ion kiel verki libron. Longe laboras kaj poste ni uzas, sed ni uzu tiujn talentojn. Inkludu, ne laborigu nur, sed prenu apud nin kaj ni iru kune, ke oni ekkonu ilin kaj ke ni povu transdoni aferojn. Tio helpus, Katja. Tio laŭ mi. Kaj la konservado, flegado de la memoraĵoj de tiuj, kiuj multe faris. Che ni ne forgesu niain malnovain personoi. Char lau iliai modeloi ni povas plu iri. Se ni forgesas, la pasintezon ni ne povas iri. Se tiun multe pli bele, pli sagiai humoi am diris. Tatiana, bon volu. Mikrofono, yes. Unue mi dankas vin pro via prezento, kaj certe estas tre, tre grandioza laboro kiun vi faras. Kaj la demando jenas, kiujn programojn uzas geonkloj kaj genevoj en sia parolo. La strukturo estas farita tiel, ke ili renkontiĝas pere de Skype. Ĉar antaŭ 6 jaroj Skype estis la plej vaste uzata. Preskaŭ ĉiu havas ĝin, sed en la nova retejo, se estos, ni donas pli da ebloj. Ĉu ili volas per Zoom renkontiĝi, do ili povas, ekzemple onklo povas diri: mi estas atingebla. Skype, per mi ne scias Teams, per Zoom, kaj la nevo povas elekti kiun butonon puŝi laŭ kiu mendi. Nun estas Skype la enkonstruita. Do se vi eniras, mi povas montri ion al vi. Do estas tute nature simple butono. Jen, rigardu, nun mi iras, estas fisko, se ili iras, jen la paĝo jam okazinta, kaj ili simple premas la butonon, kaj jam konektiĝis. Do, sed en la estonteco mi ŝatus enkonstrui ankaŭ aliajn, sed mi vidas, ĉar ili korespondas interne antaŭe. Sen retmesaĝo en la paĝaro, ke iu diras: mi preferu Zoom, bone, donu la ligilon, kaj pluraj faras en aliaj manieroj. Aliaj, tute aliaj, sed mi lasas ilin, se tio funkcias. Do, nun en la lastaj jaroj la eblo estas granda. Granda kaj ili uzas alian ol Skype, sed la plimulto simple restis en Skype.
Estus bone se vi almeno provus gin. Mirei kiu estis tiom grava, anco si nun iom malpli de laboro havas, do anco si nun kelkfoje renkontas homojn kaj mi anoncas, oh, mirei anoncis sin por la agendo serĉu, kaj venas aliaj famuloj, do ili tuj venas. Kaj estas interese en ambaŭ flankoj. Plurai visitis iam unu la alian, kiui tiel amicigis, mi conas iun, kiu creis eventa servo, tiu Brasila iun. Li lernis Esperanton per ekparolu, li estis la unua nevo. Kai amicigis tiel, ke ciu tage parolas kun sia franca onklo. Ec nun. Estas mirinde. Dankon. Ilia ni attendas kiam ŝi fariĝos onklino kaj kelkaj aliaj, kun Nicole, Francisca kiam ne plu parolas en la radio kaj tiel plu. Do vi estas ĉiuj bonvenaj. Imagu se estus tiaj, kaj kelkaj uzas por propagandi siajn aliajn aferojn, ne gravas. Kantistoj, verkistoj legigas sian romanon kun la nevoj kaj diskutas. Ĉio eblas. Ĉu estas demando? Do, mi yes, kam prenu la mikrofono. Yes. Yes. Pri lingva konsultejo. Lingva konsultejo estas Facebook. Kaj mi opinias estas tre interesa. Ĉu fakte estas simila sistemo en edukado.net? Yes, bona demando. Do la lingua consultaio estas parto de la academia laboro. Anco Educado net havas Facebook pagion, anco Ec Parolu havas Facebook grupon fermitan. Educado net, giuste pro la aliai linguae aferoi, mi ne povas plene partopreni cie, regule. Ni havas forumon, kai en la forumo estas parto kie estas vi mem povas lanci demandon, au serci la lingvan gruppon, starigi demandoin, kai venas kelkai, exemple Rudolf Fischer, kai aliai, kiui regule respondas, kelkfoje mi, kiu havas tempon, sed ne tiom sisteme, kiel kadre de la akademio. Ce ni, pli oftas la demando, kiel instrui ion, kiel klarigi tion, kiui estas la problemoi, kial damne oni faras tiun saman eraron ciam, kiel francoi diras ciam mankas monon. Do, mi povas diri kial ili diras tion, kai kiel instruisto evitu tion, se oni instruas tion, ke mono mankas al mi, kai ciam insistas comence, kai poste ili comprenas che mono mancas, estas la subjekto, kiam venas mancas, mono ili simple lernis. Do, tiajoin ni havas, sed mi ne povas unu persone promesi ancora regulan ciutagan lingvan consiladon. Sed se mi havus teamon de 50 personoj, mi metus tion. Yes, mi just trovis la forumon. Estas en komunumo, ĉu? Yes, yes, estas en komunumo. Dankon, ke vi diras tion. Mi povas tuj montri en la komunumo. Se vi iras tien, yes, estas. Comunumo usantoi non i povas serci kai en la forumo kun diversai kai kun la funkcio command fo vi povas serci lingvo kai vi povas trovi aferoin pri lingvai demandoi ciu tago de lingvo instruado diversai landoi do ciun aferon kun lingvo poemetoi en lingvo instruado kai tiel pludo ciu venas. Lingvo instruado en diversaj landoj, vi povas serĉi, ĉar estas tro da forumaj demandoj.
kai oni povas starigi demandon, mi ciam vidas, mi attendas unu tagon, kai se ne venas alia respondo, mi provas mem respondi au sendi al iu. Bonvolu respondi al tiu persono, mi ne havas tempon. Yes, sed cefe metodicae pedagogiae. Pli, sed mi mem ricevas messagion. Katalin, post 10 minutoj komencigas mia curso. Kiel mi clarigu tion? Au, ciu po, post po, estos accusativo au ne? Rapide scribu. Venas tio nocte e la tria. Ciu ne, mine sias el Brasilo, do mi devas rapide doni tri exerzoin. Legu, printu, faru. Au clarigi che yes, caloce i varangien diris, yes, vi povas quelcae, ne, el merdigiu, mi diras, ca ien la exerzo. Estas messagioi pri tiai problemoi, ofte, ec ne en forumo, char ili tui volas exerzo. Tu vivavas ion, char ni estas en la leciono oni demandis. E buonsense mi trovas, ofte. Alia demando estas... Wikipedia. Mm-hmm. Ĉu vi opinias ke devas esti interrilato inter vi kaj Wikipedia aŭ ne? Ne. Kiel mi ne publikigas ankaŭ romanojn, kvankam mi ŝatus se homoj legus, do Wikipedia estas granda leksikono. Mi mem partoprenas, mi mem kontrolas, sed eĉ mian propran paĝon mi ne havis tempon aranĝi en Wikipedia. Kiam mi havas parton, mi reiras al la retejo edukado.net, ĉu mi reiras? Mi havas ĉi tie en la biblioteko. Biblioteco retligiloi. Biblioteco retligiloi. Cae citie vi vidas nun la redaktoran pagion. Vi mem ne vidas tiun forigi, cae tiun, sed ne gravas. Citie estas diversai aferoi, gazetoi, revuoi, cae vi povas vidi kiuin mi listigas kiel utilai aferoi por instruantoi cae lernantoi. Sed Wikipedion mi ec ne scias, ĉu mi entute metis. Mi devas rigardi. Gramatiko, vortaroj, vi povas trovi. Projektoj, retaj Esperanto-kursoj, materialoj, kaj vi povas trovi. Scienca interlingvistiko, vi povas trovi. Ĉu mi havas Wikipedion? Wikipedia... Mi ne memoras. Jen, la esperantaĵoj kaj lerniloj. Libera enciklopedio. Do mi konsilas ĝin en tiu punkto. Sed mi pensas, ke tio estas tute alia afero ol kion mi devas fari. Mi ŝatus, sed estas unu persono. Unu persono, yes. Do, mi ne volas misuzi vian tempon, precipe ĉar mi havas ankoraŭ la tutan tagon, sed vi havas jam la nokton, kaj ĉe vi estas varme, ĉu ne? Ĉe ni estas malvarme, do estas grandaj diferencoj inter ni. Do, sed mi volonte restas kun tiuj, kiuj volas, kaj se Sándor ne malŝaltas la konekton. Ne, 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 restu ĝis. Yes, mia koran dankon pro viaj gratuloj, mi ĵus legis.